Azul fell-awen, ass-a 28 di yennayer. 28 yennayer, yal tikkelt ad d-yuɣal, ad ɣ-d-ismektay anaẓur, tagejdit n tezlit taqbaylit, Sliman Ɛazem, ur nessin ara Sliman Ɛazem, 40 iseggasen akka seg wasmi i ɣ-yeǧǧa. Nenna-yas, ur nettaf ara win izemren ad d-ihḍren akka fell-as, am win i t-yecnan akken iwata, yerna mačči d iman-is kan, isdukkel-d ura d waṭas akkenni n tlawin, yiwet n terbaɛt s wazal-is i teqdec, u nebgi-agi ad d-twalim akka tura, anda i d-ɣennan s kra n tuɣac n Sliman Ɛazem i ifazen. Ad nezwir qbel ad nruḥ ɣur-s, ad wen-nexdem kan tuffirt, ad t-id-twalim d anwa-t. Walit-tt-id, abru kan si tezlit tamezwarut imi yecna ɣef Sliman Ɛazem. Ad nuɣal ɣur-wen. C'est vraiment bien dommage. Le racisme et le chômage. Heureusement qu'il y a des sages. C'est le prestige de la France. C'est le prestige de la France. C'est la raison d'espérance. On parlera si on a la chance. On parlera si on a la chance. C'est la résidence. Atan nuɣal-d d abru kan, tzemrem ad twalim deg usebter-ines, la chaîne YouTube-ines, akka i ttwalim seddaw l'écran. Waki d anaẓur Ṣaleḥ Gawa, mani azul fell-ak a Ṣaleḥ. Azul, Racid, azul i ken-d ma tellam i d-isellen ad yettwalin, ama dinna di tmurt n Kanada, neɣ dagi di tmurt n Lezzayer, neɣ di lɣerba, neɣ di ddunit merra, azul fell-awen. Akka i tenniḍ tamezwarut, tanemmirt imi d-tɛerḍeḍ, parce que c'est un honneur pour moi de, eh ben, de partager ce moment de rappel, de commémoration, la disparition de notre grand chanteur Slimane Azem, fell-as yeɛfu Rebbi. Et oui, tanemmirt imi d-necreḍ akkagi, ad nehder fell-as, ad d-nesmekti, parce que aṭas i d-yeǧǧa, aṭas mazal akka ur nexdim ara ayen ilaqen fell-as, parce que Slimane Azem, il mérite des thèses, il mérite des films, il mérite que même des sociologues de l'immigration ad xedmen fell-as, voilà. S tidet a Ṣaleḥ, s tidet, Sliman Ɛazem d tigejdit, d taqacuct, Kisina Ferḥat Mhenni, d mmi-s n udrar i d-yefkan adrar. Sliman, Ṣaleḥ Gawa, niqal ad yili d inebgi-nneɣ. D acḥal n tikkal i nessarem ad t-id-nawi uqbel lcovid, nenna-yas ma ad t-id-yili dagi gar-aneɣ ad iɣenni di Montréal, maca akken i qqaren, ur yura ara wanect-agi. Akken teẓriḍ, a Ṣaleḥ, d akken Sliman Ɛazem, ugad, ahat nekkini cfiɣ-d, keččini wissen ma tecfiḍ-d neɣ ala, asmi yemmut, am ass-agi, ttqaraɣ naïvement, lliɣ di Lezzayer Tamanaɣt, Alger, le 28 janvier 83, lliɣ ttqaraɣ, nniɣ-as ahat, ahat tiliẓri neɣ radyuwat n Lezzayer ad d-mmeslayen, ad d-inin awal fell-as. Maca, s usḥissef ameqqran, ulac tiliẓri neɣ ulac radyu i d-imeslayen fell-as, maca yiwen wass uqbel, asegbar neɣ l'acteur français Louis de Funès immut le 27 janvier 83. Yakk aṭas i d-mmeslayen fell-as i tiliẓri n Lezzayer wala di radyuwat, maca ur d yiwen n wawal ɣef Sliman Ɛazem. Wi yufan, d acu i tḥulfaḍ keččini asmi tesliḍ immut Sliman Ɛazem, a Ṣaleḥ? Kini lliɣ d ameẓyan, di tmurt i ttɛiciɣ, i d-luleɣ, di tmurt i nella, voilà, di taddart, ussan-nni tilivizyu-agi, nekni ur nesɛi ara taddart-nneɣ, par exemple, ur nesɛi ara trisiti, nesɛa akka gar rradyuwat, effectivement, yewweḍ-aɣ-d lexbar si lɣerba, au fait, yewweḍ-aɣ-d lɣerba, c'est parce que llan akkagi des immigrés d-ikecmen ar tmurt di ssmana-nni, ar d-wwin lexbar, cfiɣ akkagi ameddakel n baba, i d-yusan waḥed 2, 3, 4 jours après, i d-yewwin lexbar belli Sliman Ɛazem yewweḍ leɛfu Rebbi. Nekni akk am ixxamen akk n Leqbayel, ulac axxam n Leqbayel anda ur smeḥsisen ara i Sliman Ɛazem di tkasiḍin zik-nni, neɣ di tourne-disque-nni. Mais nella meẓẓiy, nekkini lliɣ meẓẓiyeɣ, ur fhimeɣ ara ayɣer argaz-agi yemmuten di lɣerba, la radio n tmurt-is ur d-thedder ara fell-as. Mais c'était juste un truc d'enfant. On n'a pas, par la suite, asmi timɣureḍ, nekk ruḥeɣ ɣer lɣerba. Déjà, j'étais en 82, ruḥeɣ déjà ar Fransa. Voilà, ar tmurt, mbeɛd uɣaleɣ ar Fransa, fin de, en 88 exactement, i kecmeɣ ar Fransa définitivement. Mbeɛd, dinna i ndécouvri, i ssneɣ vraiment anwi d Sliman Ɛazem, d acu d Sliman Ɛazem, acu n lekdeb i ḥkan fell-as toute sa vie. Anda t-rran le seul, enfin, d'ailleurs, ixdem une chanson, hein, Ffeɣ ay ajajiḥ a tamurt-iw, Iṛumyen, di Fransa, elle a été, à l'époque, censurée, la chanson. Donc, si ce côté-là, Sliman Ɛazem, mačči d aḥerki i yella. Neẓra belli mačči, ufan-as-d ssebba akkagi, parce que yecna tamurt-is, parce que iḥemmel taqbaylit-is, parce que yugi ad yecnu à l'époque, i k-id-ḥekkun, nekk ur t-ssineɣ ara, mais qqaren-d belli ṣḥab l'Amicale bɣan ad yecnu Sliman Ɛazem, mais mačči s teqbaylit. Netta yugi, et je pense ɣef ccɣel-agi i tamurt, neɣ le pouvoir à l'époque n tmurt, yugi, yenker Sliman Ɛazem, yenker son existence de son vivant, yenker-it bien après sa mort, yettwanker daɣen. Voilà, c'est bien après les années 90 qu'on a réécouté pour la première fois Sliman Ɛazem di rradyu n tmurt n Lezzayer. Effectivement, Salah, c'est tawaldayt tamagdayt, neɣ la fausse ouverture démocratique-nni i d-yellan di 88, i yeǧǧan aseggas mbeɛd, 89, 90, i d-iḍher i tikkelt tamezwarut s wudem unṣib Sliman Ɛazem di rradyuwat, ula d tilivizyu n Lezzayer tuɣal ad tmeslay fell-as, ur d-nesmekti d akken d win i yecnan aṭas ɣef tmurt, yejreḥ wul-is aṭas, aṭas akken i tessnem. U yeɣna-nni ɣef tegrawla, awal-nni deg-s, Ffeɣ ay ajajiḥ a tamurt-iw. Ffeɣ ay ajajiḥ a tamurt-iw, lxir d-tufiḍ zik yemḥa, ma d lqaḍi k-yezzenzen, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Iḍher-d waggur, itbeɛ-it-id yitri. Iḍher-d waggur, itbeɛ-it-id yitri, ifeǧǧeǧ yettnur, ifka-d tiziri, yeḍwi timura d lebḥur, idurar akked ssḥari, yeḍwi timura d lebḥur, idurar akked ssḥari. Donc, d win yecnan ɣef tegrawla, donc, d lbaṭel kan i iɛeddan fell-as, d acḥal akkaki iseggasen ur t-id-ttɛeddan ara di tilivizyuwat neɣ di rradyuwat n Lezzayer. Keččini a Ṣaleḥ, d tarbaɛt-inek, Tamurt, Racid, ad d-rnuɣ awal, ad d-rnuɣ awal. Tamurt ikerhen arraw-is, en fait, tamurt ikerhen arraw-is, d ayagi. Sliman Ɛazem, ilaq ad ten-nawi ar fessawen, même ddawla-nneɣ ad terr, ad s-texdem des monuments, ad s-texdem des places. Sliman Ɛazem, c'est le premier artiste nord-africain. Si ma ur skaddbeɣ ara, akken qqaren, si je me trompe pas, il est le premier artiste nord-africain à avoir reçu le disque d'or de Fransa. Avec la chanson A Muḥ a Muḥ en 1957. C'est-à-dire que yewwi tamurt-is, yewwi le souci de l'immigration, neɣ le mal-être, neɣ l'espoir, neɣ le désespoir de l'immigration n Lezzayer, yexdem, yewwi disque d'or yis, et tamurt taberranit steɛṛfen yis, tamurt n lejdud-is, tamurt n Deglul, tamurt i iḥemmel, tamurt i yecna, et ben, tnekṛ-it. Mais malheureusement, mačči ḥaca netta i yellan. Aṭas i yellan ttwanekṛen. Voilà. S tidet. Balak bac ad tbeddel. Imi d-tudreḍ a Muḥ, a Muḥ, ad nsel adruy s yiwet, yeɛni, tezlit i tecniḍ akken iwata d tilawin, la chorale, ad nuɣal ad k-id-seqsiɣ fell-as dɣa, amek i d-yusa usenfar-nni, walit-d a Muḥ, a Muḥ, i yecna Ṣaleḥ Gawa akked la chorale d tlawin. Tanuɣalent, slam-as-d, d abruy kan, tzemrem ad truḥem ar usebter YouTube-ines, page YouTube, anda akka twalim yakk ayen i ixeddem Ṣaleḥ Gawa, d ayen igerrzen, mačči d kra, ahat ad teswiɛt ad nemmeslay fell-as ugar, yakk i d-yewwi amecwar-is, acu ixeddem ar taggara. Maca tura, aseqsi-w, Ṣaleḥ, d amek akka i k-d-tusa tekti ad tesneṭqeḍ tiṛumyin, ur nelli ara d tiqbayliyin, u ɣennant akken iwata, ama la carte de résidence, ama a Muḥ a Muḥ. D ayen yeswehmen yakk medden. D'ailleurs, ad twalim qrib 1 milyun i tesɛa tmuɣliwin, les vues. Amek i k-d-tusa tekti, a Ṣaleḥ? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Akkagini ad ḥkuɣ kan akka rapidement, parce que j'espère bac ad nesɛu lweqt ad neḥku akka, s telqayt. S lweqt, s telqayt. Kini, taqsiṭ-agi n lɣerba texdem-iyi aṭas, texdem-iyi aṭas, aṭas, aṭas. I kkreɣ di tmurt, baba di Fransa, aṭas i yellan am nekk, anda baba-tsen yella di Fransa, yemma-tsen tesɛa tiyemmatin di tmurt n Leqbayel. Smi tella yemma, tedder, kini bu xedmeɣ di ltiɛad, xedmeɣ akkagi, bɣiɣ ad d-ḥkun, nniɣ-as a yemma ḥku-yi-d amek ad tṣebreḍ, teqqimeḍ ar baba acḥal tura n lesnin, deg wasmi tzewǧem, amenzu i ilulen deg uxxam-nneɣ d taqcict, tlul en 51, aneggaru d aqcic en 73. Donc, baba, pendant les 22 ans-nni, il était di lɣerba i yella. Tenna-yi-d, en gros, yemma, tenna-yi-d, ruḥ ad tleɛbeḍ. Mačči d ccɣel-ik wanect-agi, ulac, c'est pas tes histoires. Ruḥ ad tleɛbeḍ. Voilà. Et donc, j'avais beaucoup travaillé sur la question de l'exil, en fait, l'exil, lɣerba dinna di Fransa. Et donc, pour moi, bon, voilà, cnu d lxedma-inu, qui anezgum aussi, le théâtre, pour moi, Slimane Azem et Lḥesnawi, bien, et Hanifa aussi, pour moi, étaient les trois chanteurs, chanteuses de l'immigration kabyle algérienne qui ont chanté, voilà, la femme, la condition de la femme, les sentiments, iḥulfan, iḥulfan. Voilà, exactement, exactement. Et donc, comment raconter ça? Mačči kan weḥd-i. Et donc, on a monté un spectacle qui s'appelle Pose ta valise, qui est le titre de la chanson de Ḥnifa, qui s'appelle Ay aqcic, sers tabalizt. Ay aqcic, sers tabalizt, awal n ṣṣfer xef ttut. Voilà, c'était. Et donc, à l'intérieur du spectacle, il y a de la matière sociologique, notamment empruntée chez le sociologue, notamment Bouenat Laslis n Bgayet, Sayad, mačči Sayad. Abdelmalek Sayad. Abdelmalek Sayad, voilà. Et on avait aussi donc les chansons de Slimane Azem et de Lḥesnaoui, de Ḥnifa. Et tout ça formait un spectacle où ces femmes, à la fois chantaient, racontaient leur rapport intime à l'exil, pas forcément que de l'immigration d'ailleurs, et un comédien prenait, racontait le côté, enfin, un peu sociologique de la chose à travers des écrits de Abdelmalek Sayad. Et ça donnait un spectacle où il y avait du chant, de la parole. Et effectivement, ces femmes qui ne sont pas forcément toutes d'origine nord, tiqbayliyin, tizzayriyin, bon, nruḥ min t-nẓer timenziyin ukli, min t-nẓer akken pour préparer le spectacle, aṭas n tlawin i neẓra. Souvent qqaren-d, mais Ṣalaḥ, yeɛǧeb-aɣ le projet-agi, mais amek ara necnu s teqbaylit? Nekkni mačči d taqbaylit, amek ara necnu, amek? Iqqar-asent, bac ad sen-nekkes lxuf-nni, justement, qqar-asent, est-ce que tebɣamt ad tecnumt? Qqarent, ih, nniɣ-as, ih, ad necnu. Mbeɛd, tutlayt, la langue, d ccɣel-iw. Taqbaylit, ccɣel-iw. Mbeɛd akka, effectivement, asmi nkumansa nxeddem les répétitions, parce qu'il y a eu beaucoup de travail uqbel ad naweḍ win akken nettwali akkagi. Effectivement, on a inventé une autre langue dans les ateliers de répétition, parce que c'est compliqué, taɛrabit ad d-yini xa, za, ra. Et petit à petit, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ttawḍent, bon, voilà, elles arrivent à chanter dans leur accent à elles, mais à chanter en kabyle. Et c'est vrai que c'est très beau. C'est très beau d'entendre Slimane Azem interpréter, chanter par tous ces accents, en fait, différents et tous ces visages de femmes qui viennent, oui, de partout. Tanemmirt-inek a Ṣalaḥ, d asenfar igerrzen mliḥ, mliḥ. I t-id-nniɣ di tazwara, d win i yelḥa umeslay fell-as aṭas, aṭas, aṭas i tferḥeḍ Iqbayliyen, akkaki imi walan i tikkelt tamezwarut, akkaki tilawin s tuɣac i cnan Sliman Ɛazem, u mačči ḥaca Sliman Ɛazem, cnant aṭas n tezlatin, u tecniḍ keččini aṭas n tezlatin, tiyaḍ, imeslayen n Muḥya, taggara, akka i t-id-tenniḍ, ad nuɣal ɣur-s s telqayt, ad neḥku ɣef umecwar-ik igerrzen, mačči d kra, akkaki d taḥawact kan tamecṭuḥt i d-newwi ɣer Ṣaleḥ Gawa i yecnan akken iwata, d tarbaɛt-is, d usenfar-agi imi fkan ilmend la valise neɣ lɣerba, cnan Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, gar-asent snat-agi n tezlatin umi d-teslam, La Résidence akked Amuḥ Amuḥ. Ad d-nesmekti d akken Sliman Ɛazem d amedyaz, d anaẓur n ccna aqbayli ilulen di 19 Ctember 1918. Di taddart Agni Geɣran i d-yezgan di lɛerc n At Sedqa, tama Iwaḍiyen. Ma ad nmuqel akkaki wayen yecna Sliman Ɛazem, yettak ccbih aṭas, aṭas i tmedyazt n Si Muḥ Mḥend, amedyaz aqbayli n tedmi wis 19, ur nɣelleḍ ara ma nenna-d akken Sliman Ɛazem yella i tidmi tis 20, neɣ lqern wis 20, akken yella Si Muḥ Mḥend i tidmi wis 19. Dɣa Sliman Ɛazem, akken teẓram, yecna, yettader-d dima di kra n tezlatin-ines Si Muḥ Umḥend. Sliman Ɛazem, tikkelt nniḍen, yemmut ass n 28 yennayer 83 di Moissac, i d-yezgan deg unẓul n Fransa. Asmi yemmut, cfiɣ am ass-agi, hedren-d fell-as akkaki, ma d Radio Beur, Radio Tamaziɣt, tiliẓri n Fransa, Antenne 2, maca ula d yiwen n wawal di tiliẓri n Lezzayer, kra n radyuwat-ines. Maca nniɣ-t-id, meslayen-d ɣef usegbar neɣ l'acteur français Louis de Funès, i yemmuten kan yiwen wass uqbel n tmettant n Sliman Ɛazem, ass n 27 yennayer 83, ass n 30 yennayer, sin wussan kan mi yemmut Sliman Ɛazem, usan-d aṭas n lɣaci s yal tama n Fransa i wakken ad ɛawzen ɣef tfekka-ines, tawacult-is akken ma tella teḥḍer, ama d tmeṭṭut-is Lucienne, umi qqaren Malika, i yemmuten deg useggas n 95, ama d atmaten-is d warraw-nsen akk, neɣ tiyessetmatin-is, ladɣa weltma-s Werdiya, acku Ḥǧila mazal-itt imir-n di tmurt ur d-tusi ara, maca Werdiya teḥḍer i tenṭelt-ines azekka-nni, dɣa 31 yennayer i yenṭel Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem, ɣur-s akkaki snat n tiyessetmatin, Ḥǧila i yemmuten 2013 akkenni, akked Werdiya temmut 2006. Yesɛa daɣen atmaten-is Bujma, melmi kan i yemmut ula d netta, Waɛli yemmut en 2002, Ɛli yemmut en 2015, imawlan-is n Leɛmara akked Yamina. Waki s ugzul kan, d tudert n Sliman Ɛazem. Ad k-ǧǧeɣ tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru neɣ imeslayen-ik ineggura, a Ṣaleḥ. Atan acu ak-d-iniɣ, en tous les cas, pour moi, il est important de se remémorer à chaque fois nos grands artistes disparus. Parce que c'est, enfin, en tous les cas, moi, Slimane Azem fait partie de mes inspirations et il fait partie aussi des gens qui m'ont aidé à mieux vivre mon exil, akken i lebḥer, asmi lebḥer Fransa, asmi tili di Fransa. Voilà, et encore une fois, tanemmirt imi d-tɛerḍeḍ akkagi à l'émission-agi, s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et j'espère un jour di Montréal, neɣ di Ottawa. Akka, ur nreggem ad nuɣal ar Ṣaleḥ Gawa, ad nemmeslay ɣef tẓuri-ines s telqayt, u daɣen nessaram ad t-nwali dagi di Montréal, neɣ di Ottawa, neɣ di Québec. Ad nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Asmi kkreɣ ad ruḥeɣ, zuxxeɣ aṭas i lwaldin. Nniɣ-asen ad uɣaleɣ, ma ɛeṭṭleɣ aseggas neɣ sin.